Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Les habla su amigo James. Bueno, pues, digamos, este acorde es un acorde disminuido, suena disonante, ¿verdad? Pero si utilizo este acorde de poder, si suena más pesado, suena más fuerte, suena más sólido, ¿verdad? Y todo, pero este se escucha como disperso el sonido. Entonces, digamos, este es un acorde disonante. Este creo que es un acorde consonante o asonante, creo que se dice, no me acuerdo muy bien. Pero es la diferencia. Entonces, cuando yo utilizo acordes como estos, esos son los acordes que utilizo yo para que me den ese sonido disonante, ese sonido que molesta, la verdad. Es un sonido que molesta, que incomoda, porque es muy disonante y aparte mi guitarra está afinada en otros tonos. Entonces, es a propósito, yo lo hago a propósito porque si quisiera yo bien solo uso acordes de poder o cuartas que suenan mejor. Pero no, por puro gusto mío yo prefiero usar más acordes disonantes, me gusta más. Por ahora nos vemos amigos, gracias por ver el video, sigan apoyando mi canal en YouTube, suscríbanse, denle click a la campanita de notificaciones para que estén enterados de todo lo que voy subiendo poco a poco. Sigan apoyando mis videos, apoyen mi canal.